Pan o'n i'n blentyn, ro'n i'n wahanol, yn wir yn dipyn o freak yn Ysgol Dolbadarn Llanberis, ddiwedd y pedwardegau a dechrau pumdegau y ganrif ddwytha. Wel, pam meddech chi? Wel, yn syml iawn, doeddwn i ddim yn fab i chwarelwr, fel y mwyafrif o 'nghyfoedion. Dyn bysus oedd 'y nhad, yn berchennog cwmni ei hun, ac yna'n ddiweddarach yn gyflogedig fel rheolwr garej i gwmni Crossville. Roedd y garej yn enfawr, union gyferbyn â gwesty'r Celtic Royal heddiw, ac yn cyflogi ugeiniau o weithwyr lleol yn fecanics, glanhawyr, trydanwyr, gweinyddwyr ac wrth gwrs, gyrwyr a dosbarthwyr tocynnau, y conductors. Roedd digon o weithwyr yno i ffurfio côr meibion sylweddol a llwyddiannus dan arweinyddiaeth 'y nhad. Cwmni mawr oedd Crossville, yn gwasanaethu ac yn ffynnu mewn cyfnod pan oedd pobl yn dibynnu'n helaeth ar fysus fel modd hwylus i drafeilio, ac yn croesawu hefyd gytundebau teithio gweithwyr mewn gweithfeydd fel Chwarel Dinorwig, a gyflogai ar y pryd dros 2,000 o weithwyr, wel, hynny yn 1937. Dyma gyfnod euraidd y bysus. Cyn y ffordd osgoi, mi fydda 'na fflyd o fysus deulawr gwyrdd yn chwyrnellu drwy stryd fawr gul Llanberis ar ei ffordd i Bont y Bala, yn cludo gweithwyr o bob rhan o Arfon. Mi fydda hyn yn digwydd fore a hwyr am bum niwrnod yr wythnos. Golygfa gyffrous iawn oedd gweld y bysus yma yn hebrwng y chwarelwr o'u gwaith. Dim ond arafu fydda rhai o'r bysus, efo hogia Llanberis yn hongian ar y stepan ôl ac yn neidio i ffwrdd ger y siop bapur newydd. Pawb yn trio'i gora fod y cynta yn y ciw am y Cymro neu'r Herald Gymraeg. Cofiwch hefyd fod yr un bwrlwm yn digwydd yn Ninorwig a Deiniolen ar yr un pryd. Mi fyddwn i'n mynd draw i Bont y Bala yn aml i weld y rhimyn hir o fysus wedi parcio ar y bont, ac yn benodol i weld arwyr y dydd, y dreifars. Mi wela i nhw rwan, Robin Felinheli, Dic Tasgar, Maxi, Harri Coes Mwthwl a llawar mwy. I henwa'n perarogli ac yn golygu llawar mwy i mi nag enwau sêr Hollywood y cyfnod. Bob un yn eu capiau pig crwn a'u hiwnifforms botymau sgleiniog. Erbyn canol y pumdegau, roedd 'y nhad wedi darogan tynged Chwarel Dinorwig, a hynny drwy edrych ar ystadegau misol y galwadau am y bysus. Roedd y nifer yn lleihau ac roedd dirwasgiad ar y gorwel, ac nid yn annisgwyl i 'nhad. Dim ond 700 o weithwyr oedd yn Chwarel Dinorwig yn 1962. Roedd gŵr y Crossville, gŵr y bysus, wedi gweld ysgrifen ar y mur ers rhai blynyddoedd, a briw i'w fron oedd hynny.